A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin cu a sunglawi tukmi Mother's Day a si. Kum dang ah cun sunglawi taktak in hika kan biakinn pi minung thong thum tlum i kan sakmi ah khat lakin caan kan rak hmang tawn hna. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhan hi a ruah awk hi a har ko. Sihmanhsehlaw phunciar hlah usih, Bawipa nih a kan dawt hringhran a sinah lawmhnak bia chim ko hna usih. Nihin ni ah nu le a simi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Happy Mother's Day ti kha hika hin kan van chim duh. Nu le can ah a kan dirpiaktu kan pale vialte si hna seh. Fa nei lo i nu le can ah a kan dirpiaktu kan nu le vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka van nolh ṭhan duh. Kan caan hmannak hram kan van thok ko hna lai i a hmasa in Cathiang nihin ni caan ah rel ding kai thimmi cu nu le ni a si bantukin nu le he ai pehtlai deuhmi Cathiang kha kan van rel lai. Phungthluk bia a ngan 14 a hme pakhat. Nufim nih an inn kha an sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih anmah kut lila in an ṭheh dih hna. Phungthluk bia 31 a hme 30 nak kan van rel ṭhan lai. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk an si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Tawi tein tehte khannak van neih ta ka duh. Nu sunglawi, ni sunglawi a si bantukin ka hon ah khan kan senior zong kha tawi tein tehte ka khang kho hnga maw ka ti le a sunglawi tuk mi nu ni pei si cu van khang ko ka ti caah minute pakhat tein tehte ka van khan ta ka duh. Kum dang bantukin Mother's Day kan hman bantukin tukum cu kan hmang kho lo ti cu kan theih cio. Keimah zong nih kum dang bantukin ka fale zong kan pale zong nih an ka hmanpi la ti khi ka hei ruat lem lo. Sinain zahan cu kan chungkhar dihlak in ka fanu babawi nih khan a van kan kawh i kan um kan van um ṭi lio cia zei thla si hnga ka ti ka lau ngai. Hong ko van ka ti kan mileng khan ah kan van ṭhu ṭi hna cu ahcun bek in an cahmi laksawng Mother's Day ca laksawng kha an van chuah i an van ka pek. Kai lawm tuk hringhran. Ka fale te ka zoh hna zong kai lawm tuk. Ka fale le kan pa nih an van ka cawkpiak mi khi si i thlacamnak kan van nei chungkhar tein cu ahcun Sailopa nih khan na nu a ṭhatnak, na nu cung i nan i lawmhnak nan chim cio la a ti hna i ka fale nih an van chim cio cu kei kai ruahnak ah cun kei hmurka lei ah tla chambau ngaimi ka si tikah chim awk zong an nei theng la ti khi ka hei ruat lem lo. Sinain tampi ka fale nih an van chim cio tikah hin lunglawmhnak mitthli hi a luang. Fa ka neihnak pasal ka neihnak kum 30 reng lo si cang i sailo ka pawi bak hin thlacam kai thokmi cu Pathian dawtnak zong sailo ka pawi hin ka hngal i thlacam kai thokmi cu ka fale caah hin ka fale ka neih dingmi ca le ka hrin hnu zong ah ka fale caah thla ka cam mi cu ni chiar hrelh lo te thla ka cammi cu Bawipa ka fale hi thluachuah pe ko hna. Bawipa a ṭihzahmi fale si ko hna seh ti hi ka rak cam peng mi si. Kum 30 reng lo ka cam tikah cun Bawipa nih nihin ni ah ka fale a van ka pekmi hna zahan i ka zoh tik hna ah lunglawmhnak hin ka khat. Hawi fa can tluk lo nain Pathian a duhmi fa an si ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran i kanmah chung ca cangah cun keimah ca cangah cun zeitluk in dah Pathian thluachuah he lian ngan ti hi ka hmuh tikah hin Pathian hi thangṭhat lo in ka um kho lo. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nu nih kan duh cemmi cu fale hi Pathian a ṭihmi fale an si kan duh bikmi a si ko. Doctor va si hna seh, engineer va si hna seh, Pathian a thei lomi an si ahcun zei hme ṭhahnem. Rian sawsawh te an tlaih buin Pathian a hngalmi, nu le pa dawmi, nu le pa a ṭihzahmi fale an si ahcun nu le nih nu le pa nih kan i lawmh bikmi a si ko. Cathiang ah kan hmuh bantukin nupi ṭha cu hlawnnak in a sung deuh ti. Nupi ṭha cathiang a timi hi fale hi thlacamnak in a bawmtu, thlacampiak pengtu, cun Pathian duhning ah a cawnpiaktu nu hi hika hin nupi ṭha a ti mi hi a si tiin ka zumh. Cucaah hika cathiang kan hmuh bantukin nufim nih cun inn kha an sak, inn kha an sak, inn kha an sak timi cu Bawipa duhning in an fale kha an ṭhithruai hna, an pasal le kha an ṭhithruai hna ti hi hika hin kan hmuhmi a si bantukin tuchun caan ah nule vialte zong Cathiang nih a kan duhpiakmi nufim nupi ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Cungnung bik lian ngan bik Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa nihin ni cu a sunglawi tukmi ni a si. Bawipa nu le hna sunlawihnak an kan pekmi ni a si. Bawipa kum dang ah cun dawr ah an kal i Bawipa ka Pathian phunphun in laksawng an i pe rawl ei ṭi. Sihmanhsehlaw tu caan cu Bawipa ka Pathian, aw ka Pathian hmunkhat te ah chuak kho loin kal kho loin um ko hmanh a si la Bawipa ka Pathian nangmah nih na kan dawt tuk in na kan dawt tuk i hika hin Bawipa ka Pathian na thangṭhatnak hmun ah online te zong in Bawipa caan ṭha kan neihmi hi Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Online ah kan zohtu vialte nangmah nih thluachuah pe hna. Khrihfabu member vialte thluachuah pe hna. Nu le vialte nangmah nih thluachuah pe hna law cuticun Bawipa ka Pathian hram kan thok pin tu chun caan nangmah kan in thangṭhatnak hi a dongh tiang ka Pa nangmah nih kan umpi lam kan hruai ko sawh tiah kan pumnak na kuthiang chungah pin khamhtu Bawipa Khrih Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Atu cu thawngthanhtu kan van auhnak caan si lai. Bawi Khrih min in kan sawm. Siahcun thawngthanhnak in kan caan kan van peh rih lai. A sunglawi tukmi hringtu nule ni a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nin zong Bawipa a ṭha tuk i Khrihfabu chungah ngaihchiatnak taktak le zeihmanh thil dang vialte cung a kan khamh i tutiang Khrihfabu kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah kan nulet vialte nan dihlak cungah kan lawm tuk timi kha van chim kan duh i kan nule vialte nan dihlak zatthla kan in campiak hna. Kan nule vialte Bawipa tu nih damnak in pe hna selaw nun saunak in pe ko hna seh timi kha van chim kan duh. Na dihlak cungah Happy Mother's Day. Tu thla hi graduation thla a si bantukin high school a dihmi tampi kan fale lak an um. Cun college le university le Bible sianginn a phunphun a dihmi graduate mi tampi nan um. Tu bantuk caan ah hmunkhat te ah i tonnak le congratulation van ti pangpar te hna van i pek i kut tlaih te nak caan hmanh nei kho hmanh hlah usulaw Khrihfabu zapi nih kan in lawmhpi ko hna. Pumpak Khrih chungtel hna nan dihlak nan lawmhnak kha kan in hrawmpi ko hna timi kha hika hmun ah chim ka van duh i congratulation class of 2020 timi kha chim ka van duh. Nan dihlak hmailei sianginn nan pehnak ding siseh, high school dihmi nih college nan kainak siseh, cu hnu hmailei rian nan kawlnak le nan karhlannak vialte chungah Bawipa nih lam an hruai hna selaw in umpi ko hna seh timi kha chim kan van duh. Tuzarh hi thawhlawm hika biakinn ah rak put zarh si i hika i biakinn hmai ah kan hnulei zarh hnih lio bantuk te khan rak put khawh si. Innka kan hrenh sual si ahcun rak king law innka hram te kan in hngah ko hna. Hmaizarh lei tu khi cu ṭuanvo neitu nih herh ning tein thawng an in thanh ṭhan te hna lai timi kha chim kan van duh. Atu bantuk thla chung kan i pumh lo kan i pumh khawh lo karlak ah live in kan i pumh chung vialte ah Khrihfabu chungtel hna peknak nun neimi hna nih siannak he nan peknak thawngin le Pathian a kan umpinak thawngin kan i Khrihfabu zong atu tiangah harsatnak taktak chungin a kan luatter i Khrihfabu zong tuning tein kan tluang kho timi kha hika hmun ah chim kan duh. Siannak taktak he a pemi chungtel vialte nan dihlak cung kan lawm tuk timi kha chim kan van duh. Bawipa nih nan ṭawn hawlnak ah in umpi hna selaw lam in hruai hna selaw hi nakin a let thluachuah tampi um pe ko hna seh timi kha van chim ṭhan kan duh fawn. Cun atu lio zawtrai ruangah Khrihfabu chung zongah dam lomi tete pakhat pahnih a kan phakmi an um ti kan theih. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat tuk ruangah a dam lei kan panh ko hna timi zong hika hmun ah chim kan van duh fawn. Atu bantuk raichia lak zong i a kan khamhtu Pathian a si i nan thlacamnak thawng le Bawipa nan theihnak thawngin atu tiang kan him hna. Atu tiangah a dam rih lomi hna ca zongah thlacam rih ko hna usih timi zong kha hika hmun ah thanh ṭhan kan van duh. Cun hi rai kong he pehtlai in hika Khrihfabu ah patak tein zaanghlei cawi in ṭawan a kan lakpiaktu pastor hna, upa hna nan dihlak cung kan lawm i hika hmun ah thawng kan thanhnak email siseh, Viber siseh, cozah lei kong he pehtlai in cozah thawngthanhmi, cun health department thawngthanhmi vialte ṭha tein ngaih khawh le zulh khawh le theih khawh peng i zuam hna usih timi zong kha hika man ah sawm ṭhan kan van duh hna. Hi kong thlacamnak kong he pehtlai in zarhriat chung, zarhsih chung kan cam cangmi cincik thlacam zong kha tuzan in kan thok rih lai i zan ṭim in kan senior pastor nih kan thok piak rih lai. Cun ni thum chung, cacawn ni khat, cacawn ni hnih, cacawn ni thum, cu hlan bantuk in kan pehzulh rih lai. Na thlacamnak thawngin ni ni tiang Pathian nih lam kan hruainak si. Kan thlacamnak vialte Pathian a kan theihpiak ko, pakpalawng si hrimhrim lo timi zong kha chim kan van duh rih. Voidang zartani thlacam thla kan cam tawn ah minung pakul 30 lawng kan si. Atu bantuk cincik thlacamnak ahcun minung 100 reng lo pi nih kan cam tikah thazaang kan ngah ngai cio timi zong kha thazaang zong nan la cio la timi kha kanmah zumhnak kan nei i tuzaan in kan peh rih hna lai timi zong kha sawm ṭhan kan van duh fawn. Cun Khrihfabu nih EC, EC biakhiahnak in Emergency Response Team kan tuahmi kong he pehtlai in hika hmun ah update tuah ding pakhat pahnih te kan van chim ta lai. Cu hlan zarhriat chung kan hruai ning tein atu thladih tiang zong live thlahnak siseh Khrihfabu cawlcanghnak vialte zong hi atu ning tein May thla dih tiang cu kan peh rih ko lai tiah nai cawn nali ni ah meeting kan ṭhu ṭhan i mah kha biakhiahnak kan neihmi zapi sinah thanh kan in duh fawn hna. Culawng si loin hika Thihlonak kong he pehtlai in ngaihchiatnak kan ton tikah kan i zohkhenh ning tete zong kha a fiannak te a fianter fianter le thanh ṭhan kan duhmi cu kan hnulei zarh sarih zarh chungah Lai lei thih lonak tongmi chungkhar hna zong hika pastor te hruainak in minung pakhat pahnih te thlacamnak in inn te ah siseh telephone in siseh thlacamnak thlacamnak te kan neih piak tawn hna. Hitining tein kan pe rih ko lai timi zong kha chim ṭhan kan van duh fawn. Cun hika hmun ah chungtel chungin member chungin thih lonak kan ton sual ping pang ahcun zeitindah kan i hruai lai timi zong kha khua kan khan lai timi zong kha nai ah khan biakhiahnak kan tuah ṭhiamṭhiam i hihi cu cozah lei thil sining le atu lio kan boruak hi zarhkhat zarhhnih nifatin te thil aa thleng khomi a si caah hi kong he pehtlai hin cun cozah lei hruaining le funeral home le ṭuanvo neitu hna an kan hruaining le thawng kan thanhning an kan onning paoh in zulh in i pehzulh si ko seh i zohkhenh si ko seh timi kha biakhiahnak kan tuahmi si caah hi zong hi Khrihfabu member vialte nih rak kan theihthiam piak u timi zong kha hika hmun ah chim kan van duhmi a si. Cun a donghnak ah naizar zongah kan thanh cang i atu cozah nih an kan onpiak dan hi a stage pali in an kan onpiak hi atu stage 2 kan um lio si. Le minung kha 100 in 210 in ti khan duhsah duhsah in on a si lai caah hin hmai thla i Church Council thla ni 20 i tuah ding zong kha kan hnulei zar thanh si cang. Church Council pehtlai in Church Council member cu nan i thei dih ko. A fiang lomi nan um sual si ahcun committee, committee chungtel vialte, department chungtel vialte nan dihlak mah kha lutlai sinah khan rak hal khawh si. Church Council thla ni 20, June thla ni 20 ni tuah ding kha timhtuahnak te he Church Council member upa simi paoh nih cun timhtuahnak rak neih ding in hika hmun ah sawm kan in duh ṭhan hna. A donghnak te ah lawmhnak chim kan van duh ṭhanmi cu atu bantukin zarhriat chung live kan i thlahnak le a langpar in hi kan pumhnak cio ah ṭuanvo papi ten a kan lakpiaktu hika hruaitu pastor te dihlak si hna seh, cun staff dihlak si hna seh, culawng si loin hika ṭuanvo neitu hna live kan thlahpiaktu AV lei ṭuanvo neitu vialte nan retheihnak kan dihlak cungah lawmhnak chim kan duh kan duh timi kha hika hmun ah donghnak te chim kan duh. Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh timi kha van chim buin cu vial cu kan thawngthanhnak si lai. Kan hrial sualmi um si le hika hmun ah karlak kan ten ṭhan te lai. Lunglawmnak tampi kan ngei. Kan dihlak in kan dir hna lai. Pathian thangṭhatnak hla 153 kan sa hna lai. Saka duh ngaimi hla ka ngei, a ka tlan cang caah ka tlantu le ka khambawi kong a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a min in ka thangṭhat lai. A ka tlan cang caah ka khambawi min in ka thangṭhat lai. Lunglawm tertu Bawi Khrih ka ngei, a ka tlan cang caah a rian sang song song bik a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a min in ka thangṭhat lai. A ka tlan cang caah ka khambawi min in ka thangṭhat. thangṭhat lai. Fiang te hngaltu ṭha bik ka ngei, a ka tlanh cang caah. Zum lonak le ṭihnak an lo, a ka tlanh cang caah. A ka tlanh cang caah, a ka tlanh cang caah, a min in ka thangṭhat lai. A ka tlanh cang caah, ka khambawi min in ka thangṭhat lai. Kei ca remcia in ṭha um, a ka tlanh cang caah, zungzal ka um nak dingin ṭha a ka tlanh cang caah, a ka tlanh cang caah, a ka tlanh cang caah, a min in ka thangṭhat lai. A ka tlanh cang caah, ka khambawi min in ka thangṭhat lai. Sile kan zatein Cathiang kan rel ṭi hna lai i tuni Cathiang kan rel ṭi dingmi Jeim cakuat a ngan pakhatnak a hme pahnih in 18 tiang si lai. Kan dih in Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai ti kha van chim ta ka duh. Jeim cakuat a ngan pakhat a hme pahnih in 18 tiang si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein kan rel ṭi hna lai. A tlangpi ah zumhnak le fimnak rel ṭi hna usih. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Bawipa nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Zumtu sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm sehlaw, zumtu mirum cu Pathian nih ṭumchuknak a pek tikah i lawm seh. Zeicahtiah mirum cu ramlak pangpar a par a ṭilh bangin an ṭil lai. Ni cu a hung chuak i a linhnak nih pangpar kung kha a emh. A par cu a ṭil i aa dawhnak cu a lo. Cu bantuk te cun mirum cu hnahnok luri ngai in an rian an ṭuan cuahmah lioah khan an lo ko lai. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah. Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭhalomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. Cu tikah thil ṭhalo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, i palh sual hlah u. Laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi vancung in a rami an si. Vancung i a ceumi thil a sertu Pathian sinin a rami an si. Amah cu aa thleng lo. Vancung thil ceu hna le cu thil ceu hna thladem cu an i thleng lengmang nain anih cu aa thleng bal lo. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ah cun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Thiang kan relmi kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh, thla kan cam hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawng a kan thantu kan chat chairman, hla kan hruaitu le thlacamnak a kan hruaitu Pastor Siavan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Nu bu lei in thawngthat ding tawite ka van nei ve i CEBC nu bu Bawipa nih a kan dawt a kan zaangfah i kum dang zongah kum khat nik kum khat nikhat hlawh te kan rak khon tikah tampi thazaang nan rak chuah cun lawmbawm zong in thazaang tampi nan rak chuah nan pekchanhnak kan hmuh tikah hin nubu lei in kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van chim duh. Bawipa nih kan nu le vialte zaanghlei cawitu thluachuahnak in pe ko hna seh. Tukum zongah thla kan hnu thla thok hrawng khan khon dingin kan ti ko nain kan zawtnak pulrai COVID-19 ruangah i chawh khawh cu si lo i cucaah tutan hi cu hmaizarh hi cu i khon ve cang ko seh kan ti i nikhat hlawh kum khat nikhat hlawh te nan neihmi le cucun lawmbawm nan rak khonmi cio te kha hmaizarh ah kan van khon te lai. Cucu Khrihfa upa thawhlawm a khawltu he hna khan nan nu le kan rak ra ve lai i nan inn cio ah inn chungah cun kan lut kho lai lo, a leng tu in thluachuah kan in hal piak hna lai. Cucaah kan nu le vialte hna nan thawhlawm te kha ca cabawm kan in phawtmi tete hna kha um i kum khat ni khat hlawh kha cabawm a nei ti lomi zong nih cabawm dang tein hihi cu nubu caah tiin kum khat ni khat hlawh timi rak ṭial u law cun lawmbawm zong kha hihi CEBC nubu caah ni khat hlawh a si timi te kha lawmbawm cung cabawm cung te khan rak ṭial u law cuti te cun nan nu le nih kan rak lak cio la. Sang kipi a ummi nubu hruaitu vialte hna zong nikum i kan i phawt ning bantuk te khan sangkepi kan pale thawhlawm khon i a vak mi hna sinah khan rak kal cio dingin kan in sawm hna. Cun a karlak zongah a herh ningin kan secretary nubu kan secretary nih thawng a van kan than ṭhan te la timi te kha nubu lei thawng than kan van neih mi te cu si. Kan pek thawhlawm Bawipa sinin kan hmuhmi thawhlawm Pathian sinah kan apnak caan a si lai. Kan dihlak thla cam hna u sih. Hallelujah, hallelujah. Cungnung bik lian ngan bik Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa ka Pathian, na kan dawt tuk i CEBC Khrihfabu, ka Pa biakinn pi zong a ṭha tukmi na kan pek, thluachuah rel cawk lo chungkhar kip cio na kan pek. Kan hmuh tikah hin nangmah kutchuak a si tikah hin na min thiang thangṭhat in um ṭhan ko seh. Nifatin Bawipa kan ṭuan kawlnak cio ah thlawn a kan chuah hringhran ko. Damnak a kan petu zong ka Pathian nangmah na si caah na min thiang kan thangṭhat i tuchun caan ah an rak putmi thawhlawm zong hi Bawipa ka Pathian nangmah sin an hmuhmi Bawipa ka Pathian lakah Bawipa tlawmte Bawipa kan rak put ṭhan. Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law na ram kauhnak ca hmang ko. Petu dihlak cungah na thluachuahnak tlung selaw cheuhra cheukhat in siseh, building caah siseh, nundam man in siseh, Bawipa phunphun in Bawipa thawhlawm kutput in siseh, Bawipa an rak putmi cio hi nangmah nih kan cohlan piak law Bawipa a ṭha bik in kan hman piak ko. Ka Pa, na kut thiang chung kan thawhlawm le kan nunnak kan caan vialte ap in Khamhtu Bawipa Khrih Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Atu cu keimah ka dir ti hau loin caan hmangtu vialte kha kan van sawmnak caan si lai i kanmah le kan caan cio ah khan hika rak dir dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Bantukin a sunglawimi Mother's Day hna ah keimah zong hlasak kho dingin caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian le caan tlaitu caan petu dihlak cungah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Hringtu nu le a simi dihlak Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Ka rak sak dingmi cu na sunglawi ka nu timi si lai. Na chuahsim ka in a hram thawk in tuah kho please. Na chuahsim ka in tuni tu caan tiang damnak le nunnak an petu Bawipa a min thiang cu thangṭhat le sunglawi in um chin seh. Fale hna dirkamtu le zohkhenhtu, cawmtu le lam hmuhsaktu, hringtu kan nu aw na sunglawi tuk i fale ca na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nan khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dertlung tiang kan nunpi rawh. Techin fapa chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Nilin ruah sur le khuasik hrial fale ca na ṭuan na kawl retheih tha ba i rianhrang phun tling ṭuan tu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cam in fanu fapa ca thluachuah hal piaktu kan nu aw na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak Pathian sin thlaza cam in thluachuah kan in hal piak hringtu kan nu kan i lawm tuk hringhran e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nan khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Pathian nih damnak ṭhawnnak nan khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah za hal piak dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Hringtu nu le simi vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Kai lawm. Khrihfabu caah thla kan cam lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Thlacam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa zeitintiah Bawipa nihin ni caan hna in cun kan Khrihfabu zong Bawipa tu lio damlo ruangah le zawtnak ruangah taksa hmun kha tera nih i pumh khawhnak caan muang ngei hmanh hlah sih law online tein Bawipa kan umnak cio nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna na kan pek i nihin Bawipa zariar reng lo tiang lam a kan hruaitu nangmah na sin cungah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo, tuni caan ah Bawipa vawlei cung kan zoh tikah thih le lohnak le American ram zong thih le lohnak tampi um si hmanh sehlaw Bawipa kan Pathian Salm caṭialtu pa nih minung menmen a simi hi zei ruangah mi tluk lawmmam na kan dawt i hna kar ah na kan tenh a ti bantukin a bikin kan nih CBC Khrihfabu hna na hei kan dawt ni ne ni tiang Bawipa puicimhnak le thih le loh vansannak vialte a tong kho dirhmun ah kan dir ko nain na thlatang ah Bawipa na kan chiah na kan ven i ne ni tiang thih le lohnak zeihmanh tong hin lo tein mualphonak tong hin lo tein kan biakmi kan Pathian na kan venmi cung zong Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Na dawtnak a si, na vel le na ṭhatnak a si, Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Kan biakmi kan Pathian Bawipa nih ni caan ah a bik in thlacam kan duh ṭhan i tuchun ni Bawipa kan Pathian Bawipa nu le hna ni tiah Bawipa kan Pathian Bawipa Mother's Day tiah Bawipa vawleicung pumpi nih na sinah lunglawmh biachimnak in caan kan hman ni caan a si. Kan Pathian voi dang tawn ahcun hika hmun ah kan nu le hna caan kan hman piak tawn i sunglawi tein na sinah lunglawmhnak hna kan chim ṭi, nu le sinah lunglawmhnak bia kan chim i na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Kan Pathian sihmanhsehlaw tutan ah Bawipa caan hmang ṭi kho hlah hmanh sih na sinah lunglawmhnak chim kan duh ṭhiamṭhiam. Kan biakmi kan Pathian hi bantuk nu le kan petu na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. CEBC nu le vialte hna Bawipa an caah Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa a kan petu nangmah na sin cungah kan i lawm. Kan nu le vialte hna cung zongah Bawipa kan i lawm tuk. Kan biakmi kan Pathian Kan nu le hna he kan thluachuah phortu an si. Bawipa chungkhur khar vialte a kan cawm, a kan kengtu, a kan zohkhenhtu le rethei ngai in Bawipa kan pawi a kan hring i Bawipa kan ngakchiat in a kan zoh kan upat ni tiang Bawipa kan biakmi kan Pathian a kan cawmtu a kan kengtu kan nu le hna an si. Kan biakmi kan Pathian fale dirhmun in Bawipa an sinah Bawipa kan cham kho hna lo sihmanhsehlaw Bawipa an ca tu a thla kan campiak hna. CEBC nu le vialte hna taksa hrimhrim ah damnak an hmuhnak ah an ca thluachuah za hal in thla kan campiak hna. Thinlung zongah Bawipa damnak tlamtling lawmhnak hnangamnak an hmuh ve nak hnga an ca zongah thla kan cam i taksa nu nu kan nu le an si bantukin thlarau ram zongah nu le dirhmun taktak na kan dirpiak khotu kan nu le si chin lengmang ko hna seh ti zongah Bawipa thla kan cam. Kan ram le kan miphun ca zongah nu can dirhmun in kan dirpiak hna seh law vale ca zongah nusal ṭha dirhmun in Bawipa kan dirpiak hram hna seh law fale zong nih upatmi nu le dirhmun ah an dir khawh nakhnga nang nih thluachuahnak pe rih hna law cuticun Bawipa chungkhur khar ah siseh vale ca siseh Khrihfabu le miphun ca tiangah thei a tlai chin lengmangmi nusel ṭha nupi ṭha tiah Bawipa a fale a vale nih an thangṭhat i miphun le Khrihfabu nih an thangṭhatmi nusel ṭha nang nih ser chin lengmang ko hna tiah Bawipa an caah thluachuah za hal in thla kan campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk. Nun khuasaunak pe ko hna law cuticun CEBC Khrihfabu ca hrimhrim le kan miphun ca kan ram ca tiangah Bawipa na hmanmi kan nu le si hram ko hna seh tiah an ca thla kan campiak hna. Na cungah kan i lawm, kan nu le vialte hna cung zong kan i lawm tuk. Culawng cu si lo, Bawipa kan biakmi kan Pathian atu caan ah a bik in thlacam kan duh ṭhan rih. Ka pa kan Khrihfabu chungah tulio dam lo ruangah hi zawtnak in Bawipa dam lomi tampi Bawipa um zong an um kho men, zeimawzat zong Bawipa ummi tete zong an um kho. Kan biakmi kan Pathian an cah Bawipa thla kan campiak hna. Ka pa atu lio ah hin Bawipa kan Pathian an thil a rih lio caan a si. Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah sin in hnemhnak, nangmah sin in ṭhawnnak Bawipa an hmuh khawh ve nakhnga an cah thla kan cam. Kan Pathian minung hi cu Bawipa pakhat le pakhat kan in hnem tawn, thazaang kan i pe tawn, Bawipa bia zong kan ngai tawn i Bawipa kan Pathian tarin zong a phunphun kan ngai tawn i kan ngeih khawh ka le Bawipa thazaang kan i pek khawh ka hin cun Bawipa kan thazaang a um deuhmi a lo tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa zan kan ih tikah kan i hngilh khawh lo tikah le kan taksa hna a van set ṭhan tikah cun Bawipa kan lung a dong ṭhan i kan ning a ṭi ṭhan i Bawipa kan biakmi kan Pathian kan lungre a thei ṭhan i Bawipa awlokchong in Bawipa nunnak kan hmang tawn. Cucaah cun Bawipa minung kan i hnemhnak hi cu Bawipa a dih dong ngaingai tiangah Bawipa kan thirit a kan chawng khotu an si tuk tawn lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nangmah bawmhnak kan in hal i a bik in atu lio caan ah dam lomi vialte hna hrimhrim hi Bawipa Thiang Thlarau an nunnak ah leng hna law nangmah sin i rami daihnak an hmuh ve nakhnga an ca thla kan cam. Nangmah sin i rami hnemhnak Bawipa, nangmah sin i rami Bawipa ralṭhatnak Bawipa an hmuh i nangmah sin i rami ruahchannak Bawipa an hmuh khawh ve nakhnga nang nih hnem ko hna tiah Bawipa an ca thla kan campiak ṭhan hna. Kan biakmi kan Pathian, kan ralpa nih a phun zakip na kan ṭhih. Bawipa ka Pathian ning ṭihnak le thinphannak le thlalaunak vialte in phun zakip na kan ṭhih i hi vialte zong Bawipa minung leikap sinak in Bawipa a doh har ngaingaimi a tei har tukmi a si i Thiang Thlarau Bawipa nang tu nih bawm hna la hi ṭihnak vialte, thinphannak vialte, thlalaunak vialte zong hi Bawipa na min in Bawipa an tei khawh ve nak Thiang Thlarau bawm ko hna la an nunnak lam hruai ko hna law mithmuh kuttong hrimhrim zong in ṭha chin a ṭha chin lengmang i a dam chin lengmang mi an panh i caan rau lo hrimhrim ah Bawipa a dam lomi vialte nih damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ding caah an ca thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian cu lawng cu si lo, atu zawtnak lawng si loin Bawipa tu lio hi cumpi tlangrai um lio si, a mikip kan khuh i Bawipa tlangrai zong kan zaw cio hna i hi lio caan zongah Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah tu nih lam hruai hna law hi a dam lomi vialte hna tisa dam lomi vialte hna nih damnak an hmuh i ṭihnak le thinphannak thlalaunak vialte zong na lakpiak hna i lungdai tein zei bantuk kan ton hmanh ah Bawipa he Bawipa nih a kan theihpi ko, Bawipa nih a kan umpi ko ti hngal bu tein kar a hlang i Bawipa ruahchannak he Bawipa cuticun nunnak a hmangmi Bawipa kan si khawh nakhnga Khrihfabu member cio pakhat cio hi thazaang kan pe hram lam kan hruai ko sawh ti zongah thla kan cam. Atu lio hi Bawipa kan biakmi kan Pathian biakinn ah panh kho loin inn le lo ah kan i er cio hna, a kemkik lo ah kan um cio hna. Hi lio ah hin maw ka pa, nangmah lei ah ṭumnak le nangmah lei derthawmnak ah hmangmi si loin Kan umnak cio tu in ka Pa nangmah lei tu thazaang kan laknak ah chan khawhnak ah kan bawm lila ko sawh tiah Bawipa thla ka cam. Nangmah he i hlatnak si loin nangmah tu Bawipa kan in naih chinnak le thlacamnak in kan thin le kan lung in Bawipa kan thlarau ram in nangmah he naih chin in Bawipa nunnak kan hmannak tu ah Bawipa cang hram seh law na thluachuah thuk chin in Bawipa kan relnak tu ah cang seh law nangmah bochan nunnak kan hmannak tu a can khawh nakhnga nang nih Bawipa hi kan tonmi thil vialte lila hin Bawipa thlarau ram ah a kan cawnpiaktu le nangmah lei kar a kan hlantertu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak lila ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo tuni caan ah kan Khrihfabu chungin Bawipa high school Bawipa a dihmi tete hna le college a dihmi tete hna le Bible siang a dihmi tete hna Bawipa kan fanu kan fapa le vialte hna kan hawidawt vialte hna Bawipa an ca thla kan campiak hna. Atu bantukin sianginn dih kho tiang lam a hruaitu hna le ngandamnak a petu hna le fimnak a petu hna le lam a hruaitu hna le hika ram zong ah siang kai kho ding caan ṭha a petu hna he nangmah na sin a cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. O Bawipa, hi degree a lami vialte hna zong he Bawipa nangmah thluachuahnak pe rih hna. An cawnmi vialte hi an taksa ca le hi Bawipa pawcawmnak ca zongah Bawipa santlai ṭhahnem tiang a hmang khomi an si i rian ṭha zong an hmuh khawh ve nakhnga ding ca zongah an ca thla kan cam i culawng cu silo hi fimthiamnak an kawlmi vialte hi nangmah sunpar le ngannak ca a hmang lila mi si hna sehlaw anmah chungkhur kha le pumpak ca tiang ah a dongmi si loin kan ram, kan miphun, kan community le Khrihfabu le nangmah Bawipa ram kauhnak ding caah Bawipa a hmang vemi na fale an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna. Sianginn pe ai timmi, rianṭuan ai timmi vialte hna zong a ṭha bik in nang nih lamhruai hna law ni ni khat khat ahcun Bawipa caan ṭha na kan pek te lai. Hika biakinn thiang hrimhrim ah hin cu bantuk lunglawmhnak le na hmaika ah a thar in raithawinak le lunglawmh chimnak caan ṭha le kutte tlaihṭinak le hmunkhat te ah Bawipa i lawmhpinak program zong a hmang khomi kan tiangin nang nih lam kan hruai le caan ṭha kan pe ko rih saw ti zongah Bawipa thla kan cam. A kai cuahmah mi tu ah online siseh Bawipa a kemkik loin Bawipa a kai cuahmah mi, siang kai cuahmah mi vialte hna Bawipa tanghra tang in, Bawipa high school tang in siseh, high school cung siseh, college, university le a dangdang kaimi vialte hna zong nang nih lam hruai hna. Atu lio dirhmun ah Bawipa an ca a har kho men, Bawipa an thil a rit kho men, nangmah tu nih tei khawhnak pe hna law fimthiamnak an cawnnak zongah hngalh khawhnak, theih khawhnak pe hna law nang nih bawm hram hna law tlamtling tein an dih khawh ve nakhnga, an cacawnmi a teinak an hmuh khawh cio nakhnga lam hruai ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam. Culawng silo biakinn Bawipa thlacam kan duh rihmi um cucu Bawipa kan Kawlram ah Bawipa biatak tein kan Khrihfabu aiawh i rian a kan ṭuan piakmi kan missionary te hna le kan saya le te hna an ca thla kan cam. Thantlang i rian ṭuanmi saya Thawng Ṭha Hmung le a chungkhur khar le THM committee vialte hna an ca thla kan cam. Bawipa Hakha rian ṭuantu sizung ah chaplain Saya Za Hnin Thang le HCBG Bawipa committee vialte hna an ca thla kan cam. Naypyidaw ah Bawipa kan missionary Saya Ting Ṭhu le chungkhur khar le Reverend Hrang Kulh Lia le chungkhur khar le Bawipa hika hmun ah EBC Naypyidaw Khrihfabu ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam tein Palewa i a ṭhep lai i Bawipa siamah biak ṭhapar le a Khrihfabu Bawipa an ca thla kan cam i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan Khrihfabu bu nih Bible siang kan kaitermi hna kan nau le hna an ca zongah Bawipa thla kan cam. An dihlak ca Bawipa thla kan campiak hna. Atu lio hi hi zawtnak ruangah thinphang thlarau nunnak an hman lio caan cio a si i kan Pathian nang tu nih lam hruai hna law taksa hrimhrim ah an chungkhur khar tein an committee ning in anmah pumpak cio zong himnak an hmuh nakhnga an ca thla kan cam i na fale hrimhrim zong hi midang Bawipa bawmchan khotu dirhmun ah an dir khawh nakhnga taksa i bawmchan a haumi, lungthin i bawmchan a haumi, thlarau i bawmchan a haumi vialte a bawmchan khotu na fale an si khawh nakhnga taksa thinlung thlarau ram ah ṭhawnnak pe hna nang nih lam hruai ko hna tiah ka pa an caah thla kan cam i an Khrihfabu tete, Khrihfabu tete na kan hrawmmi zong hi nangmah nih veng hna la thluachuahnak pe hna law atu lio ah an maw harsa tuk le lungrethei tuk le awlokchong vansang an nunnak an hman nakhnga lo nang nih zohkhenh hram hna law umpi ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian kan i lawm tuk. Ni ni caan ah CEBC Khrihfabu zong a lamkip in thlawn a kan chuah. Nihin ni tiang hi dirhmun kan dir lio caan hmun ah a ṭha bik in lam a kan hruaitu le a kan umpi zungzaltu nangmah na si. Na cungah kan i lawm tuk. Rian a ṭuanmi vialte hna ṭuan lo awk ṭha loin Bawipa rian a ṭuanmi vialte hna an ca zongah thla kan cam. Zei dangdang leng chuah lo awk ṭha loin leng a chuakmi vialte hna zong Bawipa an ca thla kan campiak ṭhan hna. An um an kalnak kip ah nang nih veng ko hna law kan biakmi kan Pathian taksa zong a him ve hna sehlaw lungthin ram thlarau ram zong a him ve hna sehlaw Cutite cun rian a ṭuan i a lut a chuak khomi a cawlcang khomi Khrihfabu member na fale an si khawh cio nakhnga an ca thla kan cam. Zarhkhat chung kan nunnak lam na kan hruai kan ca kan i lawm. Hmaizarh chung vialte zong an nunnak nang nih lam hruai rih hna law thluachuahnak pe ko hna ti an ca thla kan cam. Kan i lawm tuk ti chim buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hringtu nu le ni camtuak hna zong damnak lawmhnak te he an kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan tu hi kum tin te hringtu nu le kong sermon zong ah chim deuh a si ko ruangah a sermon in cun kan van lak lai tiin ka ruah i thlacamnak in kan van tenh ṭhiamṭhiam, thangṭhatnak kan van tenh ṭhiamṭhiam, a sermon tu cun kan van lak lai. Cucaah cun Bible kan rel hlan le thawngṭha kan chim hlan te ah hringtu vialte simi hna upat peknak kha kaa hnih khat tein van chim ta ka duh ve. Hringtu kan nule vialte nih fale vialte thlapa thlakua chung nan kan pawi. Har em em le sa em em in le chuk maw kan panh lai chung maw kan panh lai tiin thlapa thlakua chung nan fale na kan pawinak vialte ah harsatnak tampi nan tong hna. Khingri bu in le lungthei bu in hi te bantuk hin harsa em em in thi le sa in fale vialte ai kan hringtu hringtu kan nule vialte upatnak kan pek hna i Khrihfabu pi aiawh zong in upatnak kan i pek hna. Bawipa tu nih nun saunak in pe hna selaw Bawipa tu nih fale caah kilkawitu dingah chan saunak in pe ko hna seh ti kha upat peknak chimta ka van duh. Culawng si loin hringtu nule vialte nih zeitluk in dah fale an kan dawt ti kha tuanbia nan theih tawnmi tuanbia pakhat te khan nolh ta ka duh ṭhanmi um. Voikhat cu nungak tlangval ai duh tuk mi kha an um e ti si. Cu nungak tlangval cu ṭhitumnak ding tiang khan khua an khang hna i cu lio ah a nungak nu nih tlangval pa kha kha hi tluk te hin na ka dawt kan dawt ve. Cucaah cun ka dawtnak na ka dawtnak kai lunghmuih khunnak ca dingah na nu a thin a lung hi van ka put law tiah a ti ti si. Ene a ti ve i pa nih cun hringtu a nu kha a thah i a thin a lung kha a lak i a nungak nu sinah pek dingah kheng chungin a sanh i ai put ti si. Cucu a kalpah khan a fapa cu a lum i a van lumh tikah a nu a thin a lung nih bia chimmi cu ka fapa fak tuk in nai khawng sual maw, na fak tuk maw tiah hringtu nu nih khan a hal rih e ti si. Zeitlak ka chim duh ti si cun hringtu kan nule nih hin zeitluk in dah fale kan dawt, a kan zaangfah, an kan dawtnak zeitluk in dah a thuh le a san ti kha thihnak tiang hmanh an tem hnu hmanh ah fale zawn kan ruah ning kong kha khan i khan fiang tein a van langhtermi te cu a si. Cucaah cun na nu ka nu hi vawleicung kan nun chungah pakhat te lawng hi a nei peng ding kan si. Pahnihnak ah na nu ka nu hi thlen khawh a si ti lo. Mi nu ai dawh ngai ko mi, ṭha ngai ko mi, fim ngai ko mi zong nih khin na nu ka nu zaka hin thlen khawh a rak si hrimhrim ti lo. Cun na nu ka nu ve hi vawleicung kan nun chung vialte ah na nu pakhat te lawng si peng lai, ka nu pakhat te lawng kha a si ding an si. Cucaah cun donghnak ah chim ka duhmi cu nu le nih nunpi rihmi hna fale vialte nih hringtu na nu he a nun chung te ah hmur laka in na dawt pinah neihchiah chaw le va zong in dawt khawh hramh khawh kha zuam zungzal ko hna sih. Hringtu kan nu le an um ve ruangah kanmah zong hi kan um khawhnak a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kan nu le hi Zei kan ti lai, thiamnak hngalhnak ah a teimi kan tampi men ko hna lai. Sihmanhsehlaw na nu um ve ruangah nangmah hi vawlei cungah na um khawhnak a si kha philh hrimhrim hna hlah sehlaw hmur laka he neih le chaw le va he na nu hi van daw peng ko ti kha a donghnak ah upat peknak ah chim ka duhmi cu si. Tuchun caan ah i ruahṭi ding kan Baibal kai thimmi cu kan van rel colh ko lai i Matthai ngan 16 a hme 33 17 kha si. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dik a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i nannih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah khan a si tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi van ṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh. Kan tlangtar cu nannih tah aho nan ka ti dah ti khi si ko lai. Thlacam ta hna sih. Bawipa na cungah kai lawm. Nunnak na ka zuah. Na thawngṭha hna chim kho ve ding hrimhrim zong in caan ṭha na ka pekmi hi keimah kai hlawh ruang a si hrimhrim lo. Keimah nih ka thil ti khawh ṭhawnnak ruang a si hrimhrim lo. Nangmah na ka dawtnak na vel ruangah a si. Bawipa kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Ka bia hi a lawng kir lai lo titu ka pa nih tuchun caan zong na bia kan thlah dingmi hi a lawng in na kirter lai lo i a thei ngaitu nunnak ah keimah nunnak zongah santai thahnem na siter lai ca zongah kai lawm tuk ti chim ṭhan bu in khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka campa Pathian nung. Amen. Si cun kan van chim colh ko hna lai i number pakhatnak ah Jesuh nih a zultu pawl hna kha mi nih hin zeitindah an ka hmuh tiah a halmi hna kong te kha pakhatnak ah kan van zoh hmasa hna lai. Jesuh nih mi nih zeitindah a ka hmuh an ka hmuh ning a si ti kha kan van zoh hlan hna te ah nangmah keimah nih midang hi zeitindah kan hmuh ning hna si ve ti hi zoh ta hmasa ka duh. Zeicahtiah hi a biapi tuk ruat in ka ruat. Minung hi kanmah nih kan hmuh hna ning khin kan nunnak lam a kalmi si ve ruangah hin kanmah nih mi kha zeitindah kan hmuh hna ti hi pakhatnak bik ah zoh ta tuah hna ko sih. Vawleicung mi vialte zumtu zumlotu he minung a simi vialte hi mi tam deuh cu minung hawi he ai pehtlai bakmi kan si. Ai kommi kan si hna. Minung hawi lo khuasa khomi kan si fawn lo. Pawcawmnak zongah, kawlhawlnak zongah, biaknak zongah, a phunphun vawlei lei zongah minung hawi ai pehtlai bak i khuasa tu le tumi hna kan si hna. Cun nifatin kan nunnak ah hin bia kan chim kan holh relmi hi mi kong, minung kong cu lawng ti cu chim le relmi kan rak si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin mi nih kan caah ṭhatnak tampi, mi kong kan va ceihmi nih, kan va ruahmi nih, hawikom nih ṭhatnak kan caah tampi an chuahpi ve bantuk khin voi tampi cu cu mi kong kan ceihnak hna ah le hawi le kom nih hin kan ca hrangah chiatnak tampi a chuahpi ve bantuk hin nihin ni ah nangmah keimah nih minung dang hawi le kom kan hmuh hna ning hi zeidah a si ti te kha a biapi tuk rua tiin ka ruat i cute cu pakhatnak ah ruat ṭi dingin sawm kan duhmi hna cu si. Mi kan hmuh hna ning hi phun hnih ah ka ṭhen. Pakhatnak ah a ṭha lei hmuhnak um, pahnihnak ah a chia lei hmuhnak um. Negative positive kan ti ko la cu ṭhatnak an hmu kho pengmi kan um, chiatnak lei koih i a hmu kho pengmi kan um tiin ka ruah. Le cucaah cun chiatnak lei in mi pakhat kan hmuh tikah hin kanmah thinlung nih chiatnak lei kan hmuh tikah khin zeitindah rian a ṭuan ti kha pakhatnak a chim ka duh. Tahchunhnak ah mawngmawng hi te ko sih. Evangelist thawngṭha chim thiam mi hi te ko sih. Bawipa na hmanmi hna thlarau mi le fa nih thawngṭha an chim tikah mi tampi caah san a tlai, hrang a tlai. A si ko nain nangmah nih keimah nih khapa mawngmawng kha na hmuhnak ka hmuhnak a dik ve lo a si si ahcun ei mawngmawng tham cu aw hlan lio a sining a um ah tin um ko eh ka kan um ko eh lih chim ko eh a rak ding ko eh a rak ei ko eh tiah hlan lio a sinak in nangmah keimah nih kan hmuh hnu hnu ahcun thil ṭha tuahmi Thiang Thlarau fa sinak ai thlennak zumh awk tlak na sinak kha kan hmuh piak khawh ve ti lo tikah cun zeitluk thawngṭha an chim zongah mi ṭha an si zongah zumh awk tlak an si ko zongah na ca hrangah ka ca hrangah zeihmanh kha santlaihnak kha rak um ti lo. Cucu nangmah keimah nih kan hmuhnak ruang khan a rak si. Fak pin ruat tuah hna sih. Kha a si ahcun macu pa mawngmawng cu nangmah keimah nih ka hmuhnak ding kan hmu va si kaw mawngmawng a sinak taktak ah teh a sining taktak ah teh nangmah keimah nih kan hmuh ning tak kha si ve hnga maw? Cu zong cu ruah a hau. Pahnihnak tahchunhnak ah nu pakhat khi minu pakhat khi a ṭhatnak lei lawng tein keimah nih kei hmuh piak hnga. Sihmanhsehlaw kha minu zong nih khan lih a chim ṭhan a palh ṭhan hi te ko sih. Zumh awk tlak in um ṭhan lo hi te ko sih. Sihmanhsehlaw keimah nih cun kha vialte kha ṭhatnak in ka hmuh piak ko. Asinain kha nu kha teh keimah ṭhatnak ka hmuh piak ko mi kha teh kha nu kha teh a dik kho taktak ve hnga maw ti zong kha ruah ngai hau rua tin ka ruah. Cucaah cun nangmah le keimah nih mi kan hmuh hna ning hi a dik kho hrimhrim la lo ti kha fiang tein a lang. Ṭhatnak kan hmuh ko hna zongah chiatnak kan hmuh ko hna zongah nangmah hmuh ning keimah hmuh ning in mi pakhat kan hmuh ning kha a dik kho la lo ti kha hika zawn ah hin langhter ta ka van duhmi cu si. Cun cucu taksa in ka chimmi cu si. Bible lei kan van zoh hmanh hna lah Bible in kan chim ahcun Bible cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si kan ti. Cun Bible a ṭialtu hna zong hi Thiang Thlarau nih an nunnak ah rian a ṭuan i chim ding rel ding a pekmi hna nih an ṭial i Bible cu a nung i kap hnih har vainam dak a ṭhawng deuh tiah timi a si. Sihmanhsehlaw hi Bible pi a nung i a ṭhawngmi ko hna zong hi nangmah nih keimah nih kan phak khawh tiangin kan ruah khawh tiangin kanmah nih kan lak ve tikah kan koih ve tikah a Bible lila Pathian bia hmanh in tlaunak pialnak kha tampi chuak. Laitlang zongah kanmah khua tiangah Bible voi li voi nga a rel ko nain ai hruh chih ko nain a pial a tlaumi an um hna. Cucu nangmah nih keimah nih ka hmuh ve ning in Thiang Thlarau nih chim si loin nangmah keimah nih kan ruahnak in kan lak ve mi nih khan Bible rumro hmanh kha pialnak tlaunak kha tampi kha a rak chuahpi ko. Cucaah cun nihin ni ah hin a si lai tiin ka ruah. Jesuh nih a zultu pawl hna hi kha midang nih teh zeitindah an ka hmuh ve tiah a hal hna tikah hin keimah nih kei zumh ve ning ahcun Jesuh cu Pathian fa si ko caah Pathian tling a si ko ko caah mi nih an hmuh ning kha ai hngalh dih ko lai ti a fiang ko. Mi pakhat nih a zoh hna tikah a ruahnak hngalh dih ko lai. Khi pa nih khi nu nih mah tin a ka hmuh hi aw ti kha cu ai fiang tuk ko lai. Asinain a zultu hna kha midang nih zeitindah ka hmuh ne tiah a halmi hna sullam hi a zultu lila hna zong kha mi kan hmuh hna ning mi nih an kan hmuh ning hi a hmaan lo hi teh ti kha fiang hna seh tiah a chim duhnak zong a si men lai ti hin ka ruat. Le cucaah cun a dot hnihnak a van pet sala amah Jesuh nih a zultu hna kha midang nih zeitindah ka hmuh ne ti kha chim ne tu tiah a van hal tak hna. Kha a zultu pawl nih leklak te an van leh ciammam i annih nih a ti kha a cheu nih atu Bible ka relmi ah tipil petu Johan na si an ti a ti. A cheu nih Elijah na si tiah an ti a ti. A cheu nih Jeremiah maw asiloah profet pakhat khat dek a si tiah an ti ko hih tiah an leh kha. Kha u le nau hna zoh tuah hmanh hna usih. Jesuh le a zultu hi kum thum reng lo Jerusalem, Galilee peng hrawnghrang, Nazareth, Jericho, Samaria ti hrawnghrang ah thawngtha chim ah che tiah an vak an vai hna le hnachet an damh hna, mitcaw an damh hna, kebei an damter hna, 38 tiang a zawmi hna zong nih damnak lawmhnak an hmuh. Khuachia an ṭhawlpiak hna, thil ṭha lawng te an ca hrang an rak tuah. Culawng si loin khuaruahhar thil zong an rak ser. Changreu le nga hna in changreu hlum nga le nga pahnih te hna in mi thong nga mi thong li hna kha rawl an dangh hna i khim te le vui tein an rak tuah ko. Cutluk in thil ṭha an tuah cuahmah lio ah culawng si lo mithi tiang hmanh in Lazaruh tiang hmanh khan a rak thawhter. Cutluk in Bawipa nih a ṭhawnnak a hmual khamhtu le Bawipa a sinak kha ai langh cuahmah ko nain thil ṭha tuah cuahmah ko nain khattelei kam nih cun aw khamhtu le bawi si ko hi ka damnak a si ko hi tiah rak co ve met hna selaw Judah mi mi tam deuh u nih cun khalei kam khan hmu kho nai sai ve loin ei ani tham cu aw Elijah pe si ko cu an rak ti bak. Culawng si rih loin a ṭhan a ṭhannak khua Nazareth khua hna zong nih Joseph fa pei si ko cu lettama fa pei si ko cu tiah lettama ceu hna khan an rak ruah u le nau hna. Cucaah cun tuchun caan ah ruat hna ti ka duhmi cu Jesuh Khrih hmanh cutluk in ṭhatnak a tuah cuahmah komi Pathian fa hmanh an ca rak ṭhatnak a tuah komi pa kha mi tampi nih a sining amru kha an nganh va si kaw tuchun caan ah nangmah keimah ve nih hin mi kan tahnak hna mi kan hmuhnak hna mi kan suaisamnak hna khi a hmaan thlu la lo ti kha fiang tein Bible zong in kan zoh tikah fiang tein a lang. Cucaah u le nau hna, nifatin na nunnak kan nunnak ah i ralring tuah hna usih. Mi kan hmuh hna ning ah, pastor kan hmuh ning ah, evangelist kan hmuh ning ah, Khrihfa upa kan hmuh hna ning ah, na hawinu na hawipa na hmuh hna ning ah, innpa sakthlang na hmuh hna ning khi i check tuah hna usih. Minung cu kan hmuh hna ning tein kan thinlung a kalmi si, ai nunpi mi kan si. Cucaah mi na hmuh hna ning nai palh sual maw, kai palh sual maw ti kha check ṭhan ding kan sawm hna. A fian khunnak dingah mi cu kan hngal fam hna lo cu teh. Chungkhar ah kan family ah kum hra khua sami kan um, kum 20 khua sami kan um, kum nga khua sami kan um. Kan nupi le kan fale he hmunkhat te khua kan sa hna. Sinak kan hngal tiah a ruatmi hna hmanh tuak hmanh u. Na fanu caah, na fapa caah a sinak na hngalh lomi tam tuk um rih kha. Fale zong nih pa le nu le pa kan sining kha an palhmi tam tuk ve rih kha. Chungkhar khuasa komi hmanh nih cun dawhawh, nu le pa hmanh nih dawhawh, fale an si tak in hngalh thlu hna lo cu. Kan palh ko hna cu. Cucaah u nau hna, hi nih a fianter tuk komi cu mi kan hmuh hna ning hi zakhat ah zakhat kha a hmaan la ti kha ahohmanh nih pom awk ṭha rak si lo. Cucaah nihin ni ah minung cu ka ti bantuk khan pawng le kam he khuasami kan si tikah hmuhnak in khuasami kan si tikah kanmah thinlung ruahnak in khuasami kan si tikah hin i ralring taktak kan rak hau hna. Nangmah keimah ruahnak sawh tein mi kan puhmi hna kan nunpimi ah hin tam tuk kan thlarau nunnak zong a kham lai i taksa kan nunnak zong a kham lai ti a fiang. Cucaah tuchun caan ah mi na hmuh hna ning, mi kan hmuh hna ning kha i ralrin ding kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Jesuh zong cu a sinak taktak a maru khamhtu le bawi a sinak kha mi tampi nih an rak ngam ve bantukin nangmah keimah tisa minung chinchin nih hin cun mi kan zoh ning hna le mi kanmah nih kan tuah dan hna khan tampi kan phalh ko ti kha nolh ṭhan ka van duh. Cun Jesuh nih van peh ṭhanmi cu a sine cun teh a ti. Midang nih hin Elijah hmuh na ka hmuh va si kaw, Jeremiah hmuh na ka hmuh va si kaw, minung sawm hmuh na ka hmuh va si kaw, nanmah nih teh, nanmah nih tah zeitindah na ka hmuh ve ti kha a zultu pawl kha Jesuh nih a van hal ve cang hna. Cu tikah cun Peter nih Simon Peter nih hngap tiah khan a van leh ve. Simon Peter nih a van leh ve. Cucu a rel te ka van rel la ka zawn te vai ah Bible ca ning te si ruang khan mu vai ah a rel tein Simon Peter lehnak zawn te hi a rel te ka van rel ve lai. Simon Peter nih leklak tiah a van lehmi cu a nungmi Pathian fa Messiah kha na si a ti. Khati van ti bak khan Jesuh nih cun a ti, a leh ve i a ti. Johan fapa Simon, mi van ṭha na si. Zeicahtiah hi bantuk cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i ummi ka Pa nih an pekmi a si a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh nih Simon Peter kha mi van ṭha na si. Hi thil hi aw minung menmen nih hngalh khawhmi si lo vancung ka Pa nih hin an hngalhtermi na si. Mi van ṭha tak na si tiah a ti. Midang nih hin Jesuh hi Elijah hmuh an hmuh lio ah Jeremiah hmuh an hmuh lio ah Peter nih cun ka khamhtu bawi na si, a ka tlanhtu bawi na si. Nangmah cu zeizong thil khotu na si, thawhṭhannak nun na ngeitu nangmah na si tiah cunglei pa sinak hngalhnak in chungnun in a van leh ve tikah Jesuh nih bia van lehmi cu mi van ṭha taktak na si ti kha a si. U le nau hna cucaah cun tuchun caan ah mi van ṭha kan timi hi phun hnih um ṭhan rua ting ka ruat. Tisa lei kam in cun a zawt hna kan van zawh khawh lomi, a dam hna kan dam khawh lomi, a dam hna kan dam pengmi te hna hi van ṭha ka si kan ti ko. A hmaan bak. Hlasak thiamnak te hna, dawhnak te hna, rumnak te hna, cathiamnak te hna, hei ti bantuk, biachim thiamnak te hna ti bantuk, thawngṭha chim thiamnak te hna ti bantuk, a phunphun kha taksa lei kam in cun mi van ṭha tiah kan ti. A hmaan. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hika Baibal caang ah a ti hnawhchanmi tu cu mi van ṭha na si a ti hnawhchanmi te hi khamhtu le bawi ah na ka co cang caah Thiang Thlarau hi na co cang caah nang cu mi van ṭha na si tiah rak timi cu si. Unau hna cucaah Jesuh Khrih nih mi van ṭha na si a timi chungah cu chungah nai khumh ve tak maw? Nai tel ve tak maw? Kan lut ve tak maw? Ti hi kei cu nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Jesuh nih mi van ṭha kan timi cu amah chungah nunnak a nei i khamhnak a co i Thiang Thlarau co i fa sinak a hngalmi minung kha mi van ṭha kan chiah rak si ko. Cu dirhmun ah teh u le nau hna kan dir ve taktak maw? Khrihfa zumtu nih kan muru taktak hi cu khamhnak le thawhṭhan nun bak a rak si. A ṭhenkhat nih khamhnak te hna cu kan chim ding si ti lo ti hna ah an ti ve ko nan ti ve ko hna seh khakha cu a chan um ve hriam ko. Sihmanhsehlaw kei tu nih cun khamhnak thawngṭha le thawhṭhannak nun hi chan dong tiang kan chim ah ṭha tiin ka ruat. Zeicahtiah tu a ngol sual a si lo hi tuk i chim bu hmanh ah hin khamhnak a co lomi minung tam tuk kan um rih. Vawleicung level kan zoh lebang a si si ahcun billion 5.6 hrawnghrang billion paruk hrawnghrang hi zum lotu bak an si. Khamhnak a hmu lomi an si. Kanmah Khrihfabu kanmah Khrihfa chung hmanh ah 2.2 billion hrawnghrang kan si va ko. Hi chung hmanh ah thluak lawng ai fiangmi zatlak kan va si rih. Nunnak takin chunglei nunnak takin Jesuh nih Peter mi van ṭha na si hi aw a ti bantuk tein Thiang Thlarau comi le khamhnak a comi hi zeidah kan va si hnga? Unau hna, cucaah cun khamhnak kong hi tampi kan au bik si ko ti kha langhter ṭhan ka duh ko. Khamhnak thawhṭhannak nun kan co hmasa ve lo a si si ahcun a dot hnihnak pennak nun e kan timi te hna nawlngeih nun e kan timi te hna vawlei cungah Jesuh pennak kan hmang timi te hna hi khamhnak kan co hmasa ve lo e Thiang Thlarau kan co hmasa ve lo cun luh khawh a si lo ti kei cu ka ruahmi cu a si. Nawlngeihnak te hna hi taksa i zuamnak in kum khat kan zuam khawh zongah kum hnih kan zuam khawh zongah kum nga kum hra ah zuam khawh si ti lo. Thiang Thlarau kan co tak ve lo i cu Thiang Thlarau nih a kan bawmh ve lo ahcun minung tim tim khawh rak si lo nawlngeihnak te hna hi. A pennak kan timi te hna hi cu Thiang Thlarau kan co ta ve lo ahcun pennak nun a luh khawh hlei si lo. Cu pennak cu Jesuh duh ning te nun kha si. A Jesuh duh ning te pennak chungah kan um khawhnak ding ahcun amah Jesuh Thiang Thlarau kan co ta lo ahcun cu dirhmun zongah a dot hnihnak kan timi zongah hin va kal khawh si lo. Cucaah Jesuh nih Peter mi van ṭha na si aw a timi nunnak te hin nang te kei te nihin kan khumh taktak maw? Kan lut ve taktak maw? Chungkhar vanram kan timi hna zong hi Thiang Thlarau kan co ta lo i khamnak kan co ta ve lo i chung nun in kan lak ve lo si si ahhin cun chungkhar vanram zong hi ser khawh ci ding a rak si lo. A nawl ngeihnak ram in chungkhar zong ah che kan vai hruai kong hna in a dongh tiang hmin kho taktak bal lo. Cucaah unau hna pumpak kan nunnak ah chungkhar kan nunnak ah hin teh Peter mi van ṭha bak na si ho a timi chungah nang le kei kan tel ve taktak maw? Kan lut ve taktak maw? Cucu a pahnihnak ah hin van zoh ta ka duhmi cu si. Khamhnak co lo buin Thiang Thlarau neih lo bu hin pastor hna ṭuan khawh a si. Evangelist hna ṭuan khawh a si ko. Thawngṭha chim khawh tuk a si ve ko. Church chairman hna ṭuan khawh tuk a si. ECU pa hna ṭuan khawh tuk a si. Khrihfa pa hna ṭuan khawh tuk a si. Nubu chairman hna ṭuan khawh tuk a si. Asinain na caan a dongh te tikah, na ni a dongh te tikah, na thaw a dongh te tikah kan hliah dih te hna la. Cucu atu in kan fian cia hau. Church chairman kan ṭuan ruangah, pastor kan ṭuan ruangah kan him hlei lo. A ruangah kan him hlei lo. Thiang Thlarau kan co lo a si si ko ahcun ka va ṭuan len zongah pastor ka si len ko zongah kha nih a kham hlei lai lo i ka caan a dongh ni ah ka ni dongh ni ahcun kai hliah te lai. Jesuh hmai kan dir tikah hin mualpho ding hi ṭihnung tuk, ṭih a nung tuk. Hruh te hna cu cawnpiak khawh ṭhan a si rih. I ngaichih khawh ṭhan si rih. Li kan chim sual ahcun ngaihchihnak caan kan nei ṭhiam rih. Sihmanhsehlaw khi ni ah khin cun Jesuh hmai kan dir te tikah cun kan mualpho hnu ah cun leh dawh ṭha ti la lo. Unau hna. Cucaah cun mi van ṭha tak Jesuh nih a timi chung kan lut ve maw? Taksa lei kam cun van ṭha dih dawh kan si hna aw. American vawlei cung ram ah ram sang cem ah kan pha cang ko hna. Cawhnuk khuaitizu ah hmun ah kan pha ko cang hna. Ca kan va thiam lo zongah kan va hru kan va hru zongah kan va ngat ko zongah cu ram chungpi cu kan peih hna i mi van ṭha dirhmun dih kan si ko hna. Taksa kam ah cun sihmanhsehlaw Jesuh nih mi van ṭha a timi cu amah a co bak i amah he nunnak amah he ai seng bak i amah nunnak a nungmi bak kha mi van ṭha a ti ko caah cu mi van ṭha dirhmun ah nan chung ding te nan dir tak ve maw kan dir tak ve maw ti kha nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Peter nih cun a nungmi Pathian fa na si a timi kha a nun a van co i a van chim tikah a ti. Jesuh nih a van leh ṭhanmi cu cucaah cun a ti cu nang cu lungtum Peter na si kan ti a ti. Kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Cun a ti rihmi cu hi lungpi cungah hin hram ka bunh lai i a ti. Cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo ee a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Peter kha a nun a thlen ciammam i Peter timi kha lungtum te a thlen. Cu lungtum a sullam cu Jesuh Khrih lungtum Thiang Thlarau kha nangmah cung kan thlak cang. Nangmah Peter hi cu vei ah lungpi nangmah cung hram ka bunh cang ee a ti. Cu sullam cu Thiang Thlarau a co ruangah khan lungpi Jesuh kha Peter ah a bunh cangmi kha a rak si. Unau hna, nihin ni ah a thi kho lo kan timi lungpi kan rak timi hi Jesuh kan timi hi Thiang Thlarau a comi hna ning kha Jesuh zong nih lungpi a rak timi kha si. Hrambunh kan timi zong kha Thiang Thlarau kan hram kan bunh i khamtu le bawi a si ko tiah kan comi kha Jesuh nih kan cungah hram a bunh kha rak si ti zong kha fianter ka duh. Hi kong he pehtlai in Bible Matthai ngan pasarih a hme 24 27 zawn te kha a rel te ka van rel ta lai. Cucaah a ti, hi ka bia thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah sur ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo a ti. Sihmanhsehlaw a ti ve bak hi hi ka bia thei a zul lomi cu thisa cungah inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hranh. Ap i a ti, a pur i a rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Cu nih cun a van fianter tuk komi cu Thiang Thlarau a comi le a co lomi kong kha fiang tein kha a van fianter. Thlichia tilet a hrang ko lai. Inn lo a rawk dih ko lai. Sunghnak, zatlaknak, chambaunak kan tong dih ko lai. Kan taksa tiang hmanh ah thihnak lohnak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a pur khomi a pur kho lo a timi cu Thiang Thlarau kan co i khamhnak kan co i Thiang Thlarau kan neihmi te kha a thi kho lo i a pur kho lo a timi kha si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun lungpi cung i thlakmi Thiang Thlarau nunnak tak hi na ting maw, na co maw? Thihnak nih a rawk khawh lomi, a tei khawh lomi, thli nih a rawk khawh lomi, mei nih a rawk khawh lomi, meithal nih a kah khawh lomi, cu Thiang Thlarau nunnak tak cu teh nihin ni ah kan co maw, kan nei taktak ve maw ti hi nolh ṭhan lengmang ko tu a si. Zeicahti cun cu Thiang Thlarau kan co ve lo ahcun nun santlai lo kan si. Kan thi ni ah ek lai, kan neihchiah chawva kalpi khawh ding um lo, zeihmanh put khawh ding um lo. Hi kan thlarau pakhat te lawng hi si caah u le nau hna thuk pin ruat ṭhan ko tuah hna usih. Peter bantukin nang cu lungpi na si. Nangmah hram ka bunh a ti bantukin Jesuh Khrih nih nangmah tak hram a bunh ve tak maw? Nangmah nih nan nunnak ai kommi nan si ve tak maw? Bia ai ruah khomi nan si ve tak maw? Ti kha pathumnak zongah langhter ka duh ṭhan ko. A palinak ah a zultu nih cun nang cu khamh khotu, tlaih khotu Pathian Messiah na si tiah an hmuh i a si ne cun te palinak ah kannih nih teh kannih nih teh Jesuh Khrih aho a si kan ti ve dah? Zei hmuh dah kan hmuh ti kha a donghnak ah chim ka duh. Mah cu kanmah kong kan van hlan deuh ah Bible ah hin minung tampi nih Jesuh Khrih cu Pathian cu macu caah macu ah keimah nih cucaah ka hman ka damnak si ka ṭhawnnak a si tiah Bible ah minung tampi nih Pathian Jesuh an hmuhnak kong kha tampi an ṭial nain minung pathum nunnak te ka va langhter hmanh lai. Pakhatnak ah Moses nih cun zeitindah a ti? Exodus a ngan 15 12 7 chungah khan Moses nih cun Bawipa cu a ti ral chungin kan ral chungin an kan chanhtu an kan luattertu a si tiah a ti. Moses caah cun Pathian hi Jesuh hi zeithla a hman khawh luatnak a hman khawh luattu Pathian tiah a chim khawh a hmuh khawh Faro kut chung vialte in a luatter hna i rili sen zong a luatter hna i Bawipa cu kan luatnak a si kan teinak a si a ti i Bawipa hi ralkap bantuk a hman khawh. Pahnihnak David nunnak zoh ta hna sih. Salm 23 pakhat ah Bawipa cu tukhal bantuk a ka vengtu a si a ti. Ka herhmi vialte a ka pek dih a ti ṭhan rih. Salm 121 ah khan a van timi cu aa khupphengtu Pathian a si ti ṭhan hoi rih. Zeitik hmanh ai hngilh bal lomi Pathian a si a ti ṭhan hoi rih. David siangpahrang pa nih cun Pathian hi ai hmuh khawhnak ahcun ai hman khawhnak ahcun vengtu a si a ti rih. A ka petu a si ti rih. Nifatin ral phun zakip chungin a ka humhaktu, a ka vengtu, hngilh lo tein a ka humhaktu Pathian a si tiah ai hman khawh i Pathian cu cu ahcun a hmuh khawhnak kha rak si. Pathumnak Paul nih cun a ti vemi cu Philippi ngan 4:13 chungah Paul nih ṭhawnnak a ka pe Pathian nih a ka pekmi thawng hin a ti zei thil paoh ka ton ka ton khawh ko hna a rak ti ve. Paul nih Pathian a hmuhnak le ai hman ai hman venak cu harnak satnak tong ko hmanh ning thonginn chungah ril ko hmanh ning mi nih ka hrem ko hmanh hna seh in khawhnak tuar khawhnak a ka petu Bawipa na si a ti i Paul caah cun Pathian hi in khawhnak tuar khawhnak Pathian ah ai hman khawh a hmuh khawh ralṭhatnak Pathian ah ai hman khawh a hmuh khawh. Unau hna, tuchun caan ah zumtu nangmah keimah kum zakhat reng lo Khrihfa a si ve mi nih cun teh ka khat zawn te tal ah ka hnih zawn te tal ah Pathian hi cu ca a si kha ca a si tiah nai hman kho ve tak maw? Nin na Pathian hi zei Pathian dah a si ti kha fiang tein na nun nih a chim kho ve maw? Atu ah minung pathum nih Pathian cu ka himnak a si, ka bawmnak a si, ka ralṭhatnak a si tiah an hman khawhmi kha a biapi ngai ko nain cu nak a biapi deuhmi cu nangmah keimah nih cu Pathian cu zeidah kan hman khawh ve, zeidah kan ti khawh ve ti kha a biapi deuhmi si lai. Jesuh nih a zultu kha zeitindah na ka hmuh ning, zei ning ka ti dah tiah a hal hna bantuk hin nihin ni ah nangmah keimah hi rian kan ṭuannak zongah siseh, Na dailennak zong ah siseh, ni ih lai zong ah siseh, na thawhka zong ah siseh, Jesuh nih zeinak ka ti ve dah tiah halmi kan si. Jesuh nih cutin an hal ve tikah cun teh nang nih teh zeitindah na leh ve lai? Zeitindah kan leh ve lai? U le nau hna, nihin ni ah kan Pathian hi zumh lawng a za lo, i hman a hau. Hman khawhmi Pathian a si. Hman khawhmi Pathian a si. Kan zumh ning rup te kan hman ngam hman khawhmi Pathian rak si. Bible caah Pathian ai hmanmi minung tampi an um. Cucaah u le nau hna, khamtu le bawi si ko dah kan copi na hin aw kan thi le van cu kan kai la ti lawng si loin kan nun chung ca hrimhrim ah Bawipa hi zeidah nai hman ve? Na zawtnak a damnak ca nai hman kho taktak maw? Na fanu ca na fapa ca nai hman kho taktak maw? Aw Bawipa cu ka himnak si ko hi. Tutan tang rai in a ka luattertu Pathian si ko hi tiah na ka lawng si loin na nun in tette na khang kho taktak maw? Bawipa ka cah cu na si ko ti hi ka nak cun nun in chim kha a biapi deuh hoi rih la. Kan ka chim cu a hmaanmi a hmaan lomi tam tuk rih. Kan nun nih chimmi a hmaanmi lawng te a si. Cucaah cun na nunnak in na chungkhar ah aw Bawipa ka fa na himtertu na si na chim kho taktak maw? Ka nupi a luattertu hi Bawipa nangmah na si hi tiah na nun in tette na khang kho taktak maw? Cucu nihin ni ah kan herh bakmi a si. Kan herh bakmi a si. Jesuh Pathian hi aho a si tiah na ti dah? Rai na ka luattertu Bawipa na si ko na ti kho maw? Na zawt a teh ka damnak Pathian na ti kho taktak maw? Thli le ruan a khumhektu Pathian a si na ti kho taktak maw? Rian lo khai lo num lio caan zongah hnangamnak a ka petu Pathian a si, daihnak Pathian a si tiah na nun nih a tep ve tak maw? A hmang ve tak maw? Cucu nihin ni ah Bawipa an hal ve mi hna nan si kan si cio. Bawipa nih zei na ka ti dah nihin ni ah tiah nifatin kan nunnak ah a kan hal ti ka philh tuah hna hlah usih. Thonghnih le kum 18 cazin ning khan ka zohmi sale vawleicung minung hi billion pasarih le point 8 billion he kan um ti kha si. Cun biaknak hi thong li le zahnih um ti kha si. Atu cu ai sak tuk cang la. Cun Khrihfa hi 2.2 billion kan um ti si. Atu kum 20 ah 2.4 hrawng si rua ka ti. Hleidet ta ka van chimmi sale. Cun biaknak a ngei bak lomi, biaknak a ngei bak lomi hi 1.2 billion cucu an um ti kha si. Le ti total van tuak tikah hin Jesuh a hngal ve lomi, a zum ve lomi pawl hi 5.6 billion reng lo pi kha vawlei cung ah khua an sa. Jesuh Khrih a hngal a hngal lomi, biakinn a lam ve lomi, duh ning paoh khua sami kha cu vialte minung cu vawlei cung ah an um. Cu biaknak dang pawl vialte le Pathian biaknak dang a biami pawl vialte le biaknak a nei lomi vialte nih hin Jesuh Khrih hi cu a si kha a si tiah ti hmenh hna hlah selaw mi sawh hmu man hmu kho hmenh hna hlah selaw cun a ṭhannak khua Nazareth khua zong nih Joseph fa pei si ko cu tiah lettama hmu in hmu ko hmenh hna selaw Judah mi minung tampi nih cun Elijah mun hmu ko hmenh hna selaw Jeremiah mun hmu ko hmenh hna selaw minung hawi sawh mun hmu ko hmenh hna selaw a zultu nih cun anmah an hmuh ve ning ahcun kha vialte kha hmu ve loin Bawipa nangmah cu khamtu le bawi na si ko hih kan ruahchannak nganpi na si ko hih tiah thih tiang bak in an tlaih ve i thi an thihpi ve bantukin nihin ni ah nangmah keimah kan nunnak ah hin mi nih Elijah hmuh an hmuh zongah nangmah keimah kan nunnak ah hin Jesuh Khrih zeitindah kan hmuh? Khamtu le bawi Bawipa na si ko. Kan ruahchannak kan bik na si ko. Satan ral chung a kan chuahtu na si ko. Khamnak kan petu na si ko. Kan ca hrangah khuarawt ah temtuarnak ingmi Bawipa Thiang Thlarau nangmah na si ko tiah teh kan nunnak tak hin kan chim kho maw? Cucu a biapi tukmi si. Jesuh Khrih hi zeitindah nai hmuh ciah ciah? Zei ah dah nai hman ciah ciah? Nihin ni ah hnangamnak tak an pe kho maw? Lungdaihnak tak an pe kho maw? Ti kha a donghnak zongah nolh ṭhan ka duhmi si ko. Cucaah tuchun thawngṭha ngaimi vialte nih nan nunnak i check cio ti ka duhmi cu, i check ve ding ti ka duhmi cu, kan hrin ṭhannak, kan piantharnak, kum 20 cangmi kan um lai, kum 5 cangmi kan um lai, kum 10 cangmi kan um lai, kum 1 cangmi kan um lai. Cu Pathian cu teh, na comi Pathian cu teh, aho set na ti dah? Zeidah nai hman khawh ciah ciah? Na zawt damnak nai hman kho taktak ve maw? Na lungre theih putmat lio ah hnangamnak ah nai hman kho taktak maw? Pathian hi Jesuh hi aho kan ti dah ti kha tuchun caan ah fakpin ruat hna sih tiah sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan a kan hmanpiaktu solo in siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha in siseh, caan a kan hmanpiaktu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan chim cia bantuk ni ni cu Mother's Day a si i tuchun caan cu hi pumhnak hi kan lawi tik zongah kan nu le cio kha nan nu le cio kha Happy Mother's Day tiah hmurka thlum tein rak chawn cio hna u law nu le nih kan thazaang cu kan fale nan hmurka thlum le kan fale kan chimh nan ngaihmi te hi kan thazaang bik a si ko caah khan hin ni cu nu le caah nan hmurka thlum kha biapi tuk hringhran nupi le caah kan pale nih nan hmur le ka thlum kha biapi tuk hringhran. Dawr ah kal in laksawng cawk khawh si lo laksawng vialte nakin a sunglawi deuhmi cu nu le nih nan nu le nih kan chim ning tein nan nun i Pathian nan duhmi a duhmi fale nan si kha nu le kan i lawmhnak bik a si caah khan kan fale vialte zong nihin ni ah a donghnak ah cah kan duhmi hna cu nu le a nung rihmi nih na nu sinah lawmhnak bia chim, na nu caah thluachuah halpiak, na nupi caah thluachuah halpiak law sunglawi tein Mother's Day rak hmang cio dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm duh ṭhan hna. I Zarh chiar in nithum ni zan hi hika hin thawngṭha chimnak thangṭhatnak kan nei hna. Cu zong ahcun nithum ni zan nazi paruk in paruk le cheu in pariat tiang thawngṭha kan i hrawmṭi rih hna lai. Online in nan rak kan telpi dingah Bawi Khrih min in kan van in sawm hna. Cun sermon kan sermon ṭhing tete khi nihnih ni zan le ninga ni zan ah khin kan van thlah tawn i cu zong cu nan umnak hmun cio in nan rak kan zoh ding le nan rak kan ngaihpiak ding in Bawi Khrih min in kan van in sawm duh fawn hna. Hmaizarh hika thangṭhatnak ah kan dihlak member vialte le online na rak kan zohtu vialte zong nan rak kan telpi ṭhannak ding caah Bawi Khrih min in kan van in sawm duh hna. Atu cu thangṭhatnak hla kan sa lai i donghnak hla kan senior thluachuah pe dingin Bawi Khrih min in kan van sawm. Online ah kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu vawleicung nu le vialte cungah siseh, kan Chinmi chungin nu le vialte cungah siseh, CEBC kan nu le vialte cungah siseh, hika thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. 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 Leicung dawtnak lakah a sang bik Sunghno ka nu na dawtnak sung Thil sel dih tiang rian hrang ṭuantu ka nu na dawtnak cham khawh ni. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi kan si khawhnak hnga thla na cam. Bawi le samrawk dih tiang dirkam pengtu ka nu na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw ka nu kan dawt tu na fa kei ca na dawt bik. Sunghno ka nu kan dawt tu Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Na fa dawt nih thla kan campiak. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik, a sang bik. Sunghno ka nu na dawtnak sung Thi le sa reu dih tiang rian hrang ṭuantu ka nu, oh ka nu, na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi, a nungmi kan si khawhnak hnga thla na cam. Mui le samrawk ti tiang dirkam pengtu ka nu, oh ka nu, na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw ka nu kan dawt tu na fa kei ca na dawt bik. Sungno ka nu kan dawt tu Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Na fa dawt nih thla kan campiak. Na dawtnak cham can ah na cawnpiaknak hi nifate ka zulh lai. Oh, ka nu kan dawt tu. Hi leicung ah sunghno kan nu aw, nangmah bangin dawtu an um lo. Mithmuh Pathian na si, ka nun hruaitu na si, lawmhnak par dawh na si, ka nun thlimtu na si. Tlaihchan khunmi sunsak.